Hola chicos, ¿están listos para aprender el sonido de una nueva letra? Muy bien, pues el día de hoy vamos a aprender el sonido de esta letra. Así es, esta letra tiene dos sonidos. Uno que es K y otro que es S. Muy bien, ¿escuchaste muy bien? Cuando suena K, esta letra comparte el sonido con estas otras letras. K, todas suenan K. Y cuando suena S, esta letra comparte el sonido con esta otra. Muy bien, observaste y escuchaste que a pesar de que tienen el mismo sonido, son letras completamente diferentes. Muy bien, ahora quiero que me acompañes a leer estas palabras donde podremos distinguir cuáles llevan el sonido Q y cuál es el sonido S. Fíjate muy bien, por ejemplo, el sonido Q, podemos encontrar la palabra casa, conejo y cuna. Muy bien, y muchas otras palabras. Ahora vamos a escuchar y a leer las palabras que llevan el sonido S. Por ejemplo, la palabra cereza, circo. Y también otra variedad de palabras que lleven el sonido S. Muy bien, ahora vamos a leer estas sílabas para que veas que a pesar de que tienen el sonido igual, son completamente distintas. Por ejemplo, C, C, sí, sí. ¿Escuchaste y observaste que sí son iguales en sonido, pero la letra inicial es completamente distinta? Así es, recuerda que hay letras que en ocasiones comparten el mismo sonido, pero son totalmente distintas. Entonces, por eso es importante aprender a identificarlas, el sonido y el trazo cuando la vemos en una palabra, en un texto, en un enunciado. Muy bien, ahora veamos el siguiente video donde observaremos cómo debemos de leer algunas palabras y enunciados con el sonido C y sí. Espero que te haya gustado mucho este video y nos vemos en el próximo. El día de hoy repasaremos un poco la lectura. Recuerden que cuando leemos una palabra de forma lenta tenemos que prolongar el sonido y cuando lo leemos de forma rápida no lo hacemos. Fíjate muy bien. La primera palabra dice así: cinta. ¿Qué dice? Cinta. Siguiente palabra, cero. ¿Qué dice? Cero. Siguiente palabra, cepillo. ¿Qué dice? Cepillo. Y por último, un enunciado que dice así: el cielo es precioso. ¿Qué dice? El cielo es precioso. Muy bien, ahora intenta repasarlos. Muy bien, espero que tú en casita repases también un poco la lectura con algunas palabras